pamene timatsatira bwino program ya Amayi Tingathe, Mayi Miracle Mapanje amene ndi abusa komanso ndi eni ake a skulu za Shiro si achilendo mu programuyi. Mbuyomo tinacheza nawo pamene tinamva zambiri za iwo kuti kodi amatani, ndipo ndikukhulupirira kuti ayambiri tinalimbikitsika ndi kuphunzirapo zinthu zosiyanasiyana. Ena mwina ndikumakhala ndi mafunso kuti sopano lero tikucheza nawonso kodi kwa bwanji. Chimenecho ndi chifukwa chimene inuyo mukuyeneka mukhale pamenepo mumvetsere mutsatire kuti kodi lero Pastor Miracle Mapanje atibweretsera zotani. Ndikulandireni mama. Ndathokoza. Munasowa. Tinasowana. Ndimauza yayi amayi anzathu kunja kuti tinacheza nano mbuyomo. Ndithu. Chabwino. Ndizoona zimenezo. Ndangofotokoza kuti yayi Pastor Miracle Mapanje eni ake a skulu za Shiro komano ena sakukudziwani bwino. Mwina muzifotokoze kuchitira kwa iwo amene sakukudziwani mwina nkukudziwani bwino lomwe. Chabwino. Ineyo ndine Pastor Miracle Mapanje mene mwakambiramo kumuzi ndikuzomba Sosa village tiye Chikowi komano kumenda kulira ndikutema irosi kuzomba konko. Chabwino. So ndikhozana kuti Pastor Miracle Mapanje ndi nzika ya kuzomba. Ndili mabanja ndili ndi ana awiri. Okay. Pastor Miracle Mapanje ndakuzomba komano anakhazikika kumulanje kumimosa si choncho. Ndi choncho. Ena nkumati ayi mungoti Pastor Miracle Mapanje kodi ndampingo wanji. Chabwino Pastor Miracle ndine mbusa wa mpingo wa Living Waters Church. Ndikutumikira pa Tonudu Living Waters. So ndine mbusa wa malo amenewo. Tiyamikire. Ndithu. Ndifodalitsika tu mu program ya tsiku lero ndabusa. Kwabiri. Moti tikamachoka pano tikhaulita landira Nzodzo. Chabwino. Mbuyomo mmacheza athu amene tinali nawo mu program yathu ya Amayi Tingathe. Munafotokoza zambiri zokhuza skulu imene mumayang'anira ya Shiro. Ambiri mwina ayiwala tangofotokozani kuti kodi skulu zimene za Shiro zili kuti. Chabwino. Mmene mwakambiramo kuti mbuyo munafotokoza kuti ine ndili ndi skulu Shiro private Nazare and primary. Komano lero tabwera ndi nkhani ine yonjezera pamenepo. Ine maskulu amenewa, skulu imeneyi ili ku Mimosa mboma la Mulanje. Ungofika pa Mimosa tili kuseri kwa maofisi za agriculture. Ndi pamene ife ya Shiro tikupezeka. Ine tuma ndipatsa chidwi kwambiri. Chifukwa kuchokera nthawi imene tinacheza mungafotokoza kuti ayi ineyo ndili ndi sukulu ndi nursery komanso primary. Ndiye tinalinso ndi chidwi kuti tsono nzimayi zathu ngatakwanitsa kukhala ndi sukulu nursery komanso primary yonse yokwana bwinobwino ndi kumayang'anira ndi zinthu zopatsa chidwi. Komano mbuyo munafotokoza kuti muli ndi malingaliro otsekulanso secondary. Sitikudziwa malingaliro amene wali pati. Malingaliro amene watu anatheka. Munena zona. Moti pano kuti kumakamba uzana kuti Shiro schools chifukwa kuti pali Nazare, primary komanso secondary. Zonse zokwanira bwino. Zonse pompo. So ndinkhani kuti tikuyamika Ambuye kuti basa kuthekera kuti tikukula basi. Kuchoka ku Nazare kufika ku primary, kuchoka primary tafika pa secondary tikudziona kuti hayi masomphenya ndithu akutheka komanso akhala kukuzidwaso. So chimene tingalankhule pano chimenecho kuti Shiro tasegulaso secondary school. Chabwino. Ndithu. Anthu athu amona ngati kuti ndizophweka madutsa ndithu munkaka ndi uchi kuti mukakhale ndi malingaliro oti ine ndimafuna ndisegule skulu ndikutsegula nursery primary pano tikuti ayi pabweranso nkhani yabwino ya secondary. Ulendo wanu unali wotani kuyambira pachiyambi pamene munali ndi malingaliro zakhala ndi sukulu inu monga ngati mayi? Ulendo umata sunali kuphweka. Kunena chilungamo zotchinga zinalipo ngakhale panopo zilipobe komano nangasita nkhonjesa. Ndi tikhozana kuti hayi zotchinga zinalipo ngati pano zilipo ndizona kuti tikugonjesabe. Komano kunena mwachilungamo kuti uyambe business ikhazikike ifike pana kuti anthu akukhulupirira sizocheza. Komano chimene chimafunika ndi kulimba mtima. Chifukwa ine skulu yanga namba ndi Nazare kenako ndazapanga primary ndi primary ndimakumbukira chaka chimene natsegula tili moyo yamba nali ndi ana 55 koma 55 half yana anali ana amasiye
which means ndozina ndana 20 oti alipire ena onsewo ndi ngwaphunzisa amene angwatenga mimodzi na kuti tizaphunzisa so mukhoza kuona chili nali nkhani yovuta pali aphunzisa afuna alandire malonso anali alenji ndi pafunika so mabuku ndi choko chani so inali nkhani yovuta komano tinapirira bangabe kukankhabe kufikira mpaka high school chinaone kutheka kinako ndimene tinagula malo kumanga pano tikunena kuti ati ndi school yokhazikika yoti ngakhale center number tili nayo kuchoka kumanebo ndi zichezona kuti ulendo unali unali wovuta komano tikuyamika Ambuye fana mandati zonse zotheka ndefe zikhoza kuyima pano kuti akula zonse zotheka zo challenge amapezeka zopechera zimapezeka komano zonse zotheka kufikira pano tikunena kuti tasegraso secondary komano sulendo ophweka uone kali uli sulendo ophweka tene uli secondary mene ana ayamba kale kuphunzira ngati secondary itu ana ayamba January yo tatsegula tayamba ndi form 1 ndi form 3 chimene tapangira kuyamba ndi form 1 ndi form 3 chifukwa nanga sepano JC yakulemba mayeso komanso MC ndi kalasi ya mayeso ndiye tinaona kuti tikamba ndi makalasi onse zidivuta makalasi amayeso ndiye tinaona kuti bwanji tiyambe ndi form 1 ana amene wawa ife yoti asule akafike ku JC pa JC bakazalemba mayeso ife tikukulupa kuti asakhoza komano tingofira kuti tikufuna 1 2 3 4 2 aja akalephera anthu azati kuzasozala kuti maona shiro imwe zimene kupanga tiononga dzina lathu ndefe tinana kuti tideke tisathamange yayi tiyambe ndi form 1 ndi form 3 amene wawa izakhala product yathu ndi chimene choka nayo ku form 1 afika form 2 a3 tafika nayo ku follow ndikuti akazachita bwino ife tizazoti ayi ndi shiro ya bridge nditudo dzina ilili la shiro linabwera bwanji dzina la shiro lili m'Bible tikapita buku la 1 Samuel amakamba nkhani ya Hana the Bible limanaona kuti ati banja limeneli Hana mwamuna wake Elikana amapita chaka ndi chaka ku Silo Bible lecho linamba kuti Silo koma in English is Shilo so ndi dzina limene linachokera pamene papa kuti amapita ku Silo kapena apita ku Shilo kapena amati ku Shailo chaka ndi chaka mwapemphera so ndi likuimira mayankho Shilo ndi ngati malo mayankho zimene pese timakulubira kuti ngati ku Shilo school mwana akabwera ndi apeza mayankho aphunzira mayafunso onse asogolola ake awapeza ku Shilo ndithu ndinkhani yawo mwana wanu kubwera ku school imene dzina lake ndiochokera mu Bible sikukhupira kana ngachoke chimozimozi ayi sajoka chimozimozi kukhala abusa nzodzo kaoka mwana amene athandizika mbali zonse zamkalasi zakuopa Mulungu komanso chikhalidwe chenicheni cha umunthu ife patimaphunzisa stima mkagamira nkalasi moka mwana chaka chiwaso nkalasi kati pa break andi pa lunch timaonesesa kuti chikhalidwe chake chikhale ndicho chikhalidwe cha umunthu chifukwa pambali pona kuti mwana akhoza kuphunzira koma ngati chikhalidwe chichola mwana amene sogo lake likhoza ali chabe komanso mwana akhoza kuphunzira koma ngati mwana asakuopa Mulungu Bible limene chiyambe chanzire kuopa Mulungu so ngati mwana achingomphunzira nkalasi koma sakuopa Mulungu ndi kuti mwana sogo lake so silongosoka so ifeyo ngati Shilo timaphunzisa ndithu magawo onse ona kuti mwana ameneyo azakhale nzika yokhazikika sulani pamene baba alipo makolo amene amakhalanso kuno kumulanje kamene wena ali maderena ozungulira ali ndi chinthu chofuna kubwera ndi mwana kuno ndemo kufotokoza kuti ana amene mumaphunzitsa ndithu mbali zonse za moyo kuti akule nzika zodalirika mwina mumaphunzitsa motani chabwino kuphunzitsa kwathu timaphunzitsa makulankhulo anaja nkhani yona kuti kumuphunzitsa mwana kumuwuza kuti ichi nchabwino ichi nchoyipa izi sizimakhala chonchi zimene nakukhala chonchi koyamba kumene koko komanso chachiwiri timakhala ndi mapulogalamu ena amene ife timapanga amene anacha tikamapanga nawo ine ndimakhulupirira mwana wawo chamaphunzirapo kena kake ngati last year tinali ndi mapulogalamu angapo amene tinachita tinapita ku chipatala kukakonza kukasesa kukakulopa kutani kumene kuchako chimene chacho tinaphunzitsa nacho kuna kuti mwana akuyenda kudziona kuti zinthu zimene zatizungulira ifeyo kandi zaboma koma ndi zathu ife ngati nzika tikuyenda kutengapo mbali kusamala zinthu nga zimene zichi zinali ndi programu ina imene tinayitana azigogo amizi yozungulira kuno imene tinakonzera chakudya cha masana tinadya nawo tinamwa nawo tinacheza nawo azigogo aja kuwaonetsera chikondi pamapeto tinapasa zinthu zimene tinakonza panali mabulanketi sopo njere ende mwa zina zinthu ngati zinazi anabweresa ndana omweyo chifukwa tinawuza kuti tikufuna tipereke zinthu kwa azigogo ndi
chakudya amene angatobweresa sopo abwerese amene angatobweresa kanchere anachana abweresa school inapanga mbali ina ifana na saka nakwanitsa ngati mablanket chani so school inapanga mbali mmene kumano sinafuna kuti ana wada achite involve kuti adziwe kuna kuti ndikozo tenga sopo anga ndo kapasa agogo pamene pacha mutati mwana uchiti kumphunzitsa kuna kuti agogo akaona azikhandi chituzi chabwino kuna kuti agogo tipenena kuakona so ndifakendana kuti ife timamphunzitsa mwana uja ngakhale chikhalidwe chaukhadi cha umunthu kukhala nzika yodalirika pambali papo timathaso khadi mapulogalamu ngati mamawa timakhala assembly Monday komanso Friday timakhala ndi morning devotion pamene pamakhala maulaliki kulalikira ndi tuma mulungu osati zonkomano kulalikira ndi tuma mulungu osati kungulowa iyayi kulalikira ndithu timakhala ndi maminitsi angapo ndithu kwalalikira nacha mwa mulungu komanso timatha kusankha ana mmoja kumusankha mmodzi kuti akhoza kwalalikira anzake so zimene zijazo timaona kuti anajaso ngakhale kuti mulungu aliko zimene zijazo zimakhala kuti zikukula ndi panacha kudziwa so ndifakena kuti ifeyo timamphunzitsa mwanayu madera onse ayi ndithokoze kuti apo pomwe atambasula bwino lomwe ndipo momveka bwino kuti ayi khonso ngati likuonera kanema pakadali panopa lidziwe kuti ayi kushiro kumachitika zotani ino amene mukutipeza kumene iyayi mwachimwemwe komanso mwansangala tikulandireni mu program ine ya Amayi Tingathe imene timakhala tikucheza ndi amayi osiyanasiyana amene amabweranso ndi nkhani zosiyanasiyana zimene timaphunziramonso zinthu ziwiri zitatu tsiku la lero tadalitsika tili ndi Pastor Miracle Mapanje amene ndithu mwa zina zomwe amapanga iwowa ali ndi school imene amayitchula kuti Shiro pali nursery pali primary komanso atsekula secondary mzimayi zathu akuchita zinthu zazikulu kwa basi tikaona kuyang'anira sukulu mafuna kuti ukhalebe ndi ka background kenakayi kuti mwina unalipo mphunzitsi kapena mwina china chakebe chokhuza besukulu ndeti kati tikuoneni inuyo ndinu abusa ndi za uphunzitsi ine balene zikumazagwirizana kumabebena bakebe zikumazalekana chidwi choti pa zinthu zonse zimene mukanati mupange kuti muyambe izizi zoti ayi ndikhale ndi sukulu ndiziphunzitsa anthu osiyanasiyana chinabwera bwanji chabwino chibichi chinabwera mu 2010 ndikale 2010 ndinayamba ntchito ku sukulu ina ya private sindiyitchula ndimagwira ntchito pamene popo ngati administrator ndimayendesa sukulu ija chilichonse ndimapanga kwalipira anthu kugula stationery kuti chilichonse chokhuza sukulu yo ndimapanga ineyo ndipo ngati enake chimene amachisatira mwina ndalama zokha kuti ndalama zikuyenda bwanji ndeni matenga ndalama kumaka banka ndingwatumizira ndipo zisilipi choncho ndiye kunapeza kuti mpaka 2013 pamene ndinapezana kuti ndinapewa maternity leave ndiye nditabwera ndinaona mezi machitikira kuti I think pamalo pano mwina ndisunthepo ndiye ndinazasiya ntchito ichi ndiye nditachoka pamene pachapo nkukhala ano namba ndikumaganiza ine ngati ndimatha kuyendesa sukulu ya ene yake chiliyonse nkumapanga ndekha ndiye ndingalephere kupanga zanga bwanji ndichite osatiso ndiyesiya koma ndichite chifukwa azimayi ambiri ati ndiyese so tikapita ndi ndiyese ndikumakhadi kuti ukupanga motani moti ndingoyesa ndomalephera koma anokha ndifuna nditani kuti ndichite so 2013 pamene ana kuti 2013 ndasiya ntchito 14 2015 January ndipanena kuti January 2015 pamene kuti ine apa pande ndikuchita sopano ndi pamene ndinayamba kutsegula sukulu ndikuyesera kutere kupanga chani kena kutaona kuti ayi zikuvuta koma nakhani mtimonja zitheka chifukwa mutu mwangamo kapena muganiza kwanga ndi makhala ndi malingona kuti ena akutha bwanji ndene ndikakanike ndiye ndikakhoti ena akutha bwanji chimene chimandipasa mphamvu ndiye kuti zitheka ndiye kuti zitheka izizi ndiye nakhani magazona kuti ena akutha bwanji komanso sukulu imene ndinkaendesa ichi ena kani ndi amayi ndiye naona kuti amene achaonda amayi amatha mpaka kundilemba ntchito ineyo kumapanga ayineso ndiye kuti nditha ndiye chimene chinandipasa ndithu ukali mkatimo kuti zitheka ande zinatheka komanso pambali papo ntapitaso Bible school zinandithandizira kwambiri
chifukwa Bible school mumaphunziraso zinthu zina zimene mwina sizaubusa kwenikweni komano zimakhati zikugwirizana ngakhale ndi kayendesedwe kaubusa kuli administration kuli leadership so ma subject amene wawa anandithandiziraso kwambiri ngakhale business yanga chifukwa administration ndayiphunzira nazo kuti administration imene chonchi leadership ndaphunzira kuti usogoleri umakhala chonchi so ngati panopo ndili ndi aphunzitsi ochuluka ndili ndi anthu amene amagwira ntchito ochuluka kwambiri koma osawo ndimatha kuchita manage chifukwa ndimadziwa kuti usogoleri ndi chani kuti izi zimayenda bwanji ndi hayi mbali zonse zikuthandizirana zimayi zathu akamatukulanso anthu ena zimakhala zinthu zosangalatsa chifukwa anthu amene akugwira ntchito pano pa Shiro nursery primary komanso secondary ali ndi manja awo akusangalala kandi mayi kunyumba kandi bambo kunyumba wina akachoka pakhomezo zoti yaya apita kuntchito apita ku Shiro akabwerako mazoti yaya anali ku ntchito mwezi ukatha ndikupeza zoti yaya pakhomo zinthu zasintha zonsezo chifukwa cha mzimayi nzathu amene ali apaya kuni kuti ndi munthu wolimba mtima risk taker mchingerezi ndiyese ichi ndichite akuti aja anatha bwanji mtima umene takhala kuti ife azimayi tili nawo ochuluka ndikukhulupirira kuti dziko litokhala labwino kwambiri chifukwa ti vuto limene tinalo azimayi kwambiri azimayi ndife amantha mantha ake osati kuopa kuti sindingathe komano bera timatha kukhala kuti mwina tikopa anzathu zikakanika nebawa azitijane azindiseka azindinena komanso nthawi zina mwina tokha kumaziyang'anira pansi kuti ineyo ayi sindingathe ineyo izi koma amuna koma izi zakanakhala ayi ndithu Bible limalankhula kuti ndikhoza kuchita zonse chifukwa cha Yesu Khristu ndikuti zonse ndizotheka Paulo ndikhoza kuchita zonse chifukwa cha Yesu amene ndine ndimayima amene pona kuti inenso ndikhoza kuchita zonse chifukwa cha Yesu amene akutero akuti tisamaziyang'anire pansi osamaziyang'anira pansi ayi kunoko skulu ikukula tinene kuti yakula pamene yakula ntchitonso ndi kuti yachuluka komanso kuli nkhosa zimene zimayang'ana kwa inu kuti kodi mbusa aliuze zota zinthu ziwirizi komanso kuseri kuso kuli banja ndikufunanso inu nomwe mumazikwanitsa motani ineyo chimene ndinaona ndiona kuti chilichonse nchotheka ukapanga plani yabwino ineyo mene mwaneneramu ndimaudindo ndi kuti angapo ndithu ndiyang'ane skulu ndiyang'ane chechi ndiyang'ane banja ndi kuti maudindo ndi ambiri komano ngati ku skulu kuno ndili ndi ahedi ndili ndi deputy ndili ndi aphunzitsi amene ndimakhulupirira kuti anthu amene achendasiya kumene kucha ndi kuti yonse kuti kuti ayendesa zikutheka ndi ngati ku chechi ndimadziwa kuti kodi ku chechi ndikuenda kupitapo nthawi yanji tifananso ndi ofesi bayoka ndi ofesi ndi timadziwa kuti ku ofesi kwanga ndi Monday ndimakhala pa ofu chechi ndi kuti Tuesday ndikuenda ndi mama ndikapezeka ku ofesi ya chechi masana ndipita ku homesero ndikayendera anthu Wednesday ndimakhala ndi chani Thursday mapulogalamu onse ine ndimadziwa ndi ndimagawa nthawi yanga kuti tiyerekeze Thursday ndimakhala ndi gulu la azimayi ndi kuti mama wandikhoza kubwera ku skulu ndipanga zikuyenda bwanji zikutani acha bwino ndipita ku ofesi ya chechi chifukwa ku skulu kuti ndingakhale ku siku lonse sizingatheke chifukwa ntchitozo ndinazigawa kale ena amapanga onjezapo somwina sindinanene ndili ndi shopo ndili ndi shoponso imenso ndinasiyaponso munthu wina amene ndikapitaso ndimangopita kanthawi kena nkungoona mabuku izayenda bwanji izikutani zimene palibe ndiziti tikaode ziti so nthawi yanga ndimayigawa bwino kwambiri ndi kuti Monday lija siku la ofu lija ndimayenera kuthamanga ndikaode simupumaso ine ndibe nthawi yopuma papepala komano ineyo kunena mwachilungamo chake ngati munthu nthawi yopuma yanga ndiye ndiochepa kwambiri nthawi zonse ndimakhala ndikugwira ntchito ngati sindikugwira ku skulu ndikuti ndili ku chechi komano nthawi ya zinzano yocheza ndi banja lano yoendera chibale imakhalapo imapezeka mujanena kuti yonse timagawa ndi kuti umayina kupanga plani kuna kuti chifukwa kuchezako si nthawi iliyonse ino kuteko ndikukhala bwino ndi anthu mosoyambira khomo ilo ayenda khomo ilo ngati kuti ukugawa kulera wakhomo ndi khomo sizikuyenera kukhala choncho mzimayi ukuyenera kudziwa kuti kodi kukacha ndipanga chani ndimene ndanena muchakukacha ine ndimayenda ndione kuti banja langa
tiyambira pati izi ziyenda bwanji. Of course ndi anthu ena amene amathandiza kunyumbako koma timanyanso kwawo zochita kunati izi mupanga chonchi izi motere osangosiyaso kuti basi aona hayi umayenera iwe ndithu kukhala ndi udindo na kuti izi timupanga chonchi gazi zakuti zimupanga izi mukapanga chonchi kuti wagawa zimene kuti ntchito zija apanja wapasa ntchito zija khomo lija walichita seti kuti masana tidya chani madzulo tidya chani mama ono ziyenda bwanji anthu onse apita ena apita ku sukulu ena apita kamuzi ntchito ndiye kuti pamene poko mama uja mwamaliza kenako ndiona ndikupita ku chechi kuti uchechi ndikapanga chani kuchechi ndikapanga izi kenako ndikachoko chechi mwe ndikaendera anthu ndikaendera ndani ndikaendera mizi yake iti ndikaendera mwina makomo awiri atatu kenako ndibwerapo koma kathawi kena ndikuenda ndipileso ku sukulu ndikaone ndikuti zikuyenda bwanji ana zikukhala bwanji fanga tisomapiteso mabizinesi mwakwe zinthu zikhozo maonongeka sabwera koma nokafika pamalo paja anthu amazona kuti ena ake amatani kuti amabwera chinthu chamachangana ineyo ndimakhulupirira kuti msogoleri uzikhala ndi nkhope zingapo nkhope zingapo imene ndiwankhulupirira zona kuti ukafika nthawi yona kuti ulongosole zinthu ulongosole ikafika nthawi kuti ucheze ndi anthu akugwira ntchito achati ucheze nawo useke nawo bwinobwino komano ikafika nthawi yona kuti anthu acheze kuti awanda abwana akupanga za ntchito paipo ndionesesa kuti ukupanga za ntchito chifukwa komangoti osayenera kuseka ukusekerera zinthu zikuonongeka bizinesi ikuonongeka koma anthu achazitha kuzoti amadamu abwera apa pakhoza kutikalipira amadamu abwera apa tikhoza kucheza chifukwa pali nthawi zinasunda mwina bwana kufika pa ntchito kwaitenanso anthu acha makalasi kuyamba kucheza nawo paipo ndi ana kuchita safa ana jakapita kunyumba kana kuti ku skulu adaya nabwera atu amangocheza sizikuyenda kukhala choncho so ineyo mwachidule ndo nthawi iyi ndimayipeza yocheza ndimayipeza ya yoendera bale ndimayipeza yakuchechi kuchechi undesi kuti sindimayipeza koma ndiyo iyo ndi tikiti so bana chabwino ndi mmene tikuchezera mpulogalamu ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero ndi Pastor Miracle Mapanje iwowa ndi eni ake a skulu za Shiro tukamba zoti kumeneko kuli nursery kuli primary komanso secondary imene yangotsekulidwa kumene imene ana a form 1 ndi 3 pakadali pano akuphunzira achulukirenji masukulu kunjako tikatipite apaya pali sukulu maka za private zangoti mbwe chimene chingampangise munthu kuti iya ine ndifuna ndikaphunzire ku Shiro kapena chimene chingampangitse kholo kuti ineyo mwana wanga ndimpitise ku Shiro ndi chani chimene mungachike pambalambanda chabwino chimene ndingalankhule chiona kuti mtengo wautali salozerana mtengo wautali salozerana dzuwa salozerana yalese dzuwa ilo okay so ngati Shiro mmene ndikuyankhula kuti pa Mimosa kwa amene akupuzwa kumulanje kuchoka Mimosa ukafika kuboma ndikudali ndi ulendo wautali koma tili ndi ana amene akuchokera kuboma kubwera ku Shiro kono kwambiri ndi mwachisomo munganje pasa skulu basi imene makanyamulana kupita madera ngati amene timachokera kuboma kubwera kono tili ndi kulujeri ti estate ndi kutali kwambiri 7.5 km kuchoka pano koma umene koso tili ndi ana so ndikuona ngati na kuti zambiri zimene ife tikhoza kulankhula nzoti ambiri imene akuziziwa zomwe zija ndimanena ziona kuti mwana akabwera ku Shiro kholo limakhulupirira kuti mwana anga akaphunzitsidwa mbali zonse sangokuphunzira mkalasi koma kumadya chamba ayi ndesi ku Shiro sikushiro apo ndikubechera sikushiro mwana anga ali ku skulu nde wathawa ndampeza kumuti sikushiro sikushiro mwana akabwera ku skulu 7:30 kuyero kandi 3 o'clock ndipo zimene zimachitika ndipo sinala ndilipo dandaulona kuti mwana wanga kupanga zinthu zosokonekera ndithu ifeyo timaphunzitsa mwana mothandizidwa ndi ambuye osati kuthekera kwati koma mothandizidwa ndi ambuyeso amathandizira kwambiri tikumaona anthu chikhalidwe chabwino kulemba mayeso kuchita bwino ndi zimene zijazo zimapangisa kuti anthu aziuzana ife sitikuma aposta okhotera pathu palibe chikwangwani komano anthu makola kumauzana kuti komatu mwana amendapisa ku Shiro zikuthetsa mwana amendapisa ku Shiro ndiye tikuona sukulu kuti ane kodi sukulu ikukula kumene tili kuno mukhoza kuona kuna kuti simphepete mwasewu ndi kumbali komanso china chimene chimathandizira chimenecho sukulu tonse ikhala phepete mwasewu
sukuso mwana kulaphunzire kumangomva ukumva ma video ukumva zoimba kubala ukumva mwana amafunika malazi achete wotakafika kumeneko chimene azipanga ndi school ndeni kushiro Chabwino mwazimvera nokha akuti ayi kuti mwana wanuyo apite ino amene makhala kuno kumulanje ndi madera ozungulira ndi kushiro. Tinakuonani chaka chatha munayitanitsa agogo ndithu ozungulira dera lino kucheza nawo kudya nawo limodzi kuwapasa mphaso zosiyanasiyana. Chaka chino mapulani anu ndi otani pa nkhani imeneyi yogwira ntchito za chifundo? Chaka chino mapulani otayamba kale. Chifukwa kuti ineyo pamene ndinali muchito kwathu ndikuzomba ndiye ndinachiona chanzeru kuti ndipite kwathu. Kuti ndikacheze ndi anthu akwathu ndikapase zimene ndingathe kuwapasa moti ndinapita kumuzi kwathu ndinakacheza ndi azigogo komanso ndi anthu amene akuoneka kuti ndiopeza mochepekedwa kwambiri anthu amene ndakhala nawo ndacheza nawo ndiye ndinagulaso ufa ngakhale kuti ndiochepa komano anthu ndapasa ndithu alese 10 kgs imene ndikuzoti masiku awiri okha adya ayamika ambuye ndiye napanga zimenezo ndithu chaka chino ngakhale mapulogalamu akupitirirabe koma ndaona chaka chino ndikayambire kwathu ntchito imeneyi chifukwa chona kuti ndinaonapo pena pake ona kuti kwanuso munthu nkufunika kwambiri chifukwa pali zina zikachitika anthu akoyenda amakakusiya iwo nkumabwerako koma anthu ako anu ndi amene amakukhazika ndithu amakukuta khala kuti ukachitika zovuta nyumba muja amasesa ndi anthu ako anu omwewo kuti ungamadze pamaliro ndi anthu ako anu omwewo kaya kugonanso ngakhale nyumba maliro ndi anthu ako anu omwewo. Nthawi ikuoneka ngati kuti ikupita kumalechereche komabe zolankhulazo zikuoneka kuti yayi ndi zambiri. Mayi Mzati apa akafuna kulongosola chinthu amachilongosola ndithu kuti munthu amvetsetse. Moyo wa masiku ano umene tikuoneramo munthu amayi in general akuyeneka akhale utani umene tikupita kumapeto? Moyo wa masiku ano munthu amayi akuyeneka kukhala otakataka chifukwa zinthu sizili bwino kuna mwachilungamo chake. Mwachilungamo chake ndalama ikuvuta oloda khati uli nazo ndalama zokoma sizimakwaniranso ndiye mzimayi amayenera kukhala kuti akhale ndi chochita. ndiye nalankhula mpulogalamu yapita ija kunena kuti zomapempha chilichonse kwa abambo sizabwino zakalekale singano majesi nchere mabatanyana koma zinthu zoti mzimayi udakhala kuti uli nchochita ukhoza kupanga wekha zibamboche kumangomuza mwana zazikulu chinanso chimene nganene ndiona kuti azibambo atu ali ntchito yayikulu ali ndi maudindo kale akuluakulu ndiye tikaonjezeranso nchere pompo taonjezere majesi ayi ana ine ake akhoza kufa ndi mabibi osaziweka bwino chifukwa choti udindo wakula pomwe ine ngati mzimayi ndikhoza kuthamanga mbali inayi ndikuthandizira ndingowauza kuti napeza kandalama ndapangira ichi napanga mwakuti ndapangira ichi ndiye ndiyankhula pamenepo mawa amene ndayankhula kuti napeza ndalama ndapangira ichi chifukwa nthawi zinanso mwina amayi akamakhala kuti akupanga business amachulukano zochita kumaziona ngati kuti ndi mphongo kuna kuti ndikhoza kupanga chilichonse ngakhala amunanga osaziwa zimavuta kwambiri komano chimene ngatinene nchiona kuti sindingasemphatisa mwa Mulungu ana kuti akazi enu mverani amunanu ndeka ule ndalama kaya waphunzira kaya kunchitwa akukweza bwanji kaya uyendera galimoto mtundu wanji komano nkhani kuti iweyo ngati mkazi upereke ulemu kwa amunako so ukamba business zikakhazi uchita bwino kwambiri amunako ulemu wawo awulandirebe chifukwa somwina pena azimayi amanda amunanga mandiresa chifukwa ta azibambo amatha kuona ena mmene akuchitira kuna kuti naona kwa ujeni amayi achatamba business mulakamalwa naimba kale kuti amba business ayiwala banja kuchapa anasi analemba wanjito amakhala kumaoda basi nthawi zonse ndiye zimene zijaso zimatha kumpangisa azibambo ena mwina kuna kuti ayi amayi asapange chani kuti asapange business komano nkhani ndiona kuti tsiku la lero mmene moyo ulili mzimayi amapanga business ulita chepa bwanji business iliyonse imabweresa kanthu bible limanakhola nachi palibe chinthu chimene hati muntchito iliyonse muli phindu ntchito iliyonse muli phindu koma ntchito ikhale yabwino eti koma muntchito iliyonse muli phindu ndiye mzimayi anana kuti ndizipika mandazi phindu libweramo ine ndizipika kaya falinya chinango kuika mfulawa ndikukazinga phindu libweramo
wina iye aine ndikizipanga kaza restaurant iphindu libweramo ntchito iliyonse phindu limabwera limangosiyana kuti iphindu lonje lochuluka bwanji ndiye chinanso apa ntiona kuti mwina azimayi ambiri timalephera kuyamba zinthu chifukwa chikuonera anzathu ayi anzanga achanamba mwakuti mochuluka inenso ndiyambire motero mwayi kuyamba kulikonse ndikotheka ndibwerezenso mwa amene nalankhula nthawi chaona kuti baibulo limana chinkana chiyambi china ching'ono kwa mathero amadzakhala akulu so tikhoza kuyamba mochepa koma mathero akuzokhala akulu ine nayamba ndi nazare primary pandina za secondary kuyamba kwanga namba mu garage ndimabwereza skulu inambira mu garage kuvanga lendi garage njingaza moto kusesamo kukolopa ndekhasotu chifukwa ndamangalibe koma ndekha kukolopa kusesamo kutani ndipo simuchita manyazi mukamafotokoza chiyambi hayi ine sinchita manyazi chifukwa yoti ndimadzoti mwina zikhozo mulimbikitsa ndimadzoona kuti ena ananena kuti kupanga ndalama sikuipa amene asikumakongola kupanga ndalama sikumakongola kumakodyera so nthawi zambiri munthu umapeza kuti ulibe ndalama koma ukangagulitsa thobwa ukufuna iweyo uzike ali koma akanakhala ice cream tindigulitse thobwa twanganiza thobwa akina kumufike pai tipangeza thobwa tipangeza freezes kwa malambe tipange kaye zimenezo zopano tikamakwera kena kuti zafika noko kumano dai tigulitse izizi zina ndi zinazi koma kwa lero tigulitse thobwa chabwino akuti kwa lero tigulitse thobwa tizikwera pang'ono akuti china chilichonse chili ndi chiyambi ndipo ulendo wino lonse umayamba ndi step imodzi tisanene kuti ayi ineyo zona amene ndililimo ndikambe business ndi 1000 kwacha iyatidikire kayo kuti zichuluke yomweyo chepa imene tili nayo yote ntigwiritseni ntchito ndithokozeni mame chifukwa choti munagawa nthawi yanu kuti tichezenso program ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero eneyonso ndathokoza kwambiri kuna kuti mumatikumbukira kumatika mpulogalamu ndimakhulupirira kuti zimene timalankhulazi wina amathandizika wina amathandizika ndi chimene ndingalankhule choti ndalimbikitsa azimayi anzanga kuti azimayi zoziyang'anira pasi zinati nzachikale pali zina zimene timazifuna zimene abambo amaona ngazopanda ntchito ndifuna green tea paudala abambo foundation ali ndechaniso zinthu zimene zijazo kakhatoli nchochita umatha kugula wekha umatha kuzifikira apempha azimayi anzanga tizipangana sapoti tizipangana support ifo nthawi zinaso nzimayi zathu akamba kanthu ifeso azimayi ndamene makhala pasogolo kumbweza ndesi zimakita sobwino azimayi ambiri alephera kutukuka ifo kuti azimayi azawo anapanga nsanje azimayi ndi nsanje ndakaduka koma iyo ndi mbiri yakale azimayi alero alibe nsanje azimayi alero alibe nsanje so ipempha azimayi kuti ngati kuchira kuna azimayi mulanja azibwereserana zimayi zawo antukulira chabwino tamaliza motero wa program ya Amayi Tingathe ya tsiku la lero ndikukhulupirira kuti awiri atatu tatolapo ndithu nzeru tamva mmene zimayi zathu anayambira mmene ulendo wake wakhalira kufikira tsiku la lero kumona kuti mulungu ali kumbali yawo komanso ndi mayi olimbikira mayi amene samaziyang'anira pansi ifenso tikhonza kutha titakhulupirira komanso kulimbikira pa china chilichonse chimene ifeyo timachita kufikiranso tsiku lina munali ndineyo Martha Samuel mwakumana nonse.